Kok Tripura nai tongnai khapangni joto takhuk tei bukhuk chwngno puilano kha kaham yapharwi tinini jorani kok pandao belai kheno nangkukmani, chini je Tipra dophani bagwi nai belai kheno jotoni nangwi tongmani, sanwi tongmani, muchungwi tongmani, khwnana muchungwi tongmani a koktwma bubagrokno tubuwi nai, kokthumrokno tubuwi nai tinini jorani kok panda kha khlaio norok, jotono khatungano tinini o kokno khwnakhe je chwng kok salainani thangwi tongo tabuk. Chini Tripura hasteni laibumao puila je ADC ni hapang songchanairokni bisingo jora kisani bisingo kha habrwi nai, lukurokno buji rwi nai. Bubagrani twiphang bai hapang phaimani ulo puila je Tipra Motha, TTADC o hapang 2021 o khamani yagulo tini Tipra Mothani phasingtwi tamo tamo samung tangjakha abono twi nai kok sanani bagwi tabuk sak jora twi Tipra Motha je ADC o hapang khamani April talni simi jori lekhai naikha khe 160 din ni bisingo khopjagwi tongo. Chwng kok salainai borom gwnang CEM Sir Purno Chandra Jamatia bai TTADC hapang o jorao 160 din ni bisingo tamo tamo samung khlaikha, tai borok tamo khlainani target twi tong, aborok twi kok salai. Puilano sir no khulumo, tini jorani kok pandao sir. Khulumo jotono, Kok Tripura nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Sir, nwng tini rangchakni jora rwma bagwi chwng Kok Tripura ni phasingtwi nono haini hai hamjakma tai khulumma yapharo. Hambai. Sir, o jorao nasigwi naikha khe lukurokni bwkhano, bwkhani sanmungno kha kochom rwnani bagwi nai, ba lukurokni kwbangma deraui tongmani jorarogo borokni chukya chaya wng tongmani jorao norok kok kaisano saka, Bubagrani twiphang bai Greater Tipraland, Greater Tipraland mankhe chini dopha thangnai, aboni yagulo hwnkhe kheno Greater Tipraland mana hwnkhe thansa bo wngna nangnai. Thansa wngmani yagulo bo je agi je politics ni je system choli phaimani wngkha birodhi bai birodhi walai laio, bolai laio. Bubagra saka aro ihi bolai laikha hwnkhe chwng bujagwi tongnai, borok jodi naslekha hwnkhe chwng borokno hamjaknai. O kokthai baino sorkar phaikha 2 mas, 3 mas ni norokni kok kwcharma baino. Aboni ulo tabuk TTADC hapango phaima to Greater Tipraland rwnani hinwi to phaiya, kintu abo to political dabi. Kintu tabuk lukurok to mai machaya, machanani, biyal kaknani, lama hamya manani, ba kwbangma jwngjal katinani. Abono twino tinini ani swngmung hwnkhe, TTADC sorkaro phaimani pore tini 160 din hai kaui tongo. Tamo tamo khlaikha, aboni khuktwi kisa khanana muchungmani. Bwtang bwtang. Belai khe hambai, belai swngmung kaham. Chwng ADC haphango phaimani Bubagrani ojama bai 2021 ni April 20 o chwng somai tangkha. Chini Tiprasa dophano chwng kaham khe naikolnai hwnwi. 20 tarik April phaimani yagulo Bubagrani ojama bai chwng future planning kwbangmano nahorjakkha. Samung khaimani bisingtwi chwng future ni no bo agogwi twlangnai hwnwi chwng kwbangma planning khailaikha Bubagrani ojama bai. Tini 26 tarik May, chwng 25 din ni bisingo no chini Greater Tipraland ni je chwng demand khai tongmani no resolution pass khlai laikha joto bai. Even opposition rok bo oppose khailiya, siring siring no tongkha. Hwnkhe chwng Greater Tipraland resolution tobowi chwng state government ni through twi tribal welfare ni ching rohorkha, governor ni thani o sogwiliya hinwi chwng khwnakha. Hinkhe haini hai chwng direct governor ni thani o bo chithi swikha je chini Greater Tipraland resolution no put up khaidi hwnwi. Hinkhe chini o demand no to chwng yakaya no yakaya. A bisingo chwng chini Tiprasa ni hamkhrai ni bagwi chwng khainai hwnwi, jehetu chengmani ba kwbangma lama kwchapmani tongo. Hinkhe a jagao chwng suppose rodi chini chakri nathani o, chwng chakri nakha hinkhe agini je tradition chini ADC ni constitution, election and conduct of business ni rules o swijak tongo, je jeswk porjonto RR swnai maya hinkhe state hai hinkhe ba central ni no adopt ma khainai hwnwi. Hinkhe agi jebabe chakri nao central ba state, jehetu state ni recruitment rules tongo. Hani bagwi borok bono follow khaikha. Hinkhe chwng 31% mao. Same bono chwng tabok chakri nakha hinkhe 31% mana. Hinkhe bono chwng tabok rules complete, next session no chwng pass khainani bagwi saktharnai. Tabuk se rule swnam pai baikha? Rule swnam pai baikha. Belai kaham kok. Hingke bo hai kheno chini land use bill. Belai khe chwng land no twiwi jwngjal wnglaio. Chini ADC bisingo bui phaikha hinkhe chwngno, mane chwng jaga suppose roni industries khainani, school khainani, college khainani, chwng state ni approval nango. Thik borok bo chini approval nango. Hingke chwng ADC haphang naio, chwng jehetu chini ha, chwng ADC no chwng je khaini muchungmani, tini o jaga Khumulwngo college khainai hinkhe borokni approval naiwi yoknai je. Omo hai khe chwng land use bill tabok chwng bobo swnai tongo, complete. Hinkhe thik bo hai khe recruitment rule to paikha swnajak, land use bill, Police Act 2007 no pass wngjak, kwdwkma kwchai tongo. Tabok swk jora police ni chakri nawi maya. Hinkhe chwng police nanani bagwi bo kaisa rule swnawi tongo. Tei chwng samani jehetu recruitment rule tongo, chwng police nakha hinkhe 31% si chwng manai. Police Act swnamjak kha thik no, kintu recruitment rule to kwrwi. Hinkhe haini bagwi chwng recruitment rule bo swnanani loge loge nango hi swnamkha. Hinkhe police bo haino chwng rule swnamkha, guideline swnamkha. Bomo hai tongnai, SI bwswk tongnai, inspector bwswk tongnai, borokni salary bahai wngnai. Abo swnamjakya kho agi. Hinkhe chwng swnamkha, bobo next session o chwng pass khlainai. Hinkhe omo hai kheno chini forest ni bo kwbangma rules swnamthai tongo, swnamjakya. Agi bosor bosor ADC haphang tong thangnai rok swnalangliya. Hinkhe chwng forest bo haino, tabok forest ni bo kaisa guideline rule swnawi tongo. Bo complete wngya kho. Mane, abo bom hai, specially matter forest to, state government bo occupy khai tongo ba, occupy khai tongo. Hingke tabuk ADC ni bisingtwi forest le bwswk power tong aro? Forest ni power bolte chwng bo bo haino chakri nathani ba borokno promotion rothani. Chwng ADC ni bagwi separate recruitment. Separate recruitment jodi se forest ni nakha hinkhe bono bo chwng follow ma khainai. Jehetu boni rule kwrwi hinkhe forest ni bo kaisa recruitment rule tongni nangnai, bo pod morjada no chwng swnanai. Agi chini joto forest ni samung DFO ni under o choleo, PCCF ni under o choleo. Hinkhe tabok chini PO forest ni under o chole sinai, omo hai khe chwng swnawi tongo. Jehetu department tongo. Department tongo, kintu boroni under o choleo. Mane paithago PCCF ni under o sogwi paio joto samung khai thani. Hinkhe chwng tani boroni tola tongnai ba. Chwng jehetu chini PO forest tongo, principal officer forest. Hinkhe bono chini chief wngsinai, boni pore DFO wngsinai, omo hai. Omo hai khe swnawi tongo. Recruitment bo haino aingtwi wngsinai, ADC ni hinwi alada wngsinai. Hinkhe thik bo hai khe chini panchayat, thangnai bo panchayat, ADC village committee ni act bo chwng 19 amendment khaikha, Greater Tipraland ni resolution pass khaimani loge o no. Bo wngkha chwng tabok ADC village committee vote wngkha hinkhe, je jaga block tongo aro le khaijago. Suppose Mohanpur block boroni amchai, Matarbari block boroni amchai o lekha thani ma thango. Hinkhe bono bo chwng swlaiwi chini under o wngnai cha. Hinkhe ADC ni vote wngkha hinkhe norok borabor no joto saimano, ADC vote wngkhe tak ang hinkhe ba Udaipur o ma thango. Hinkhe thik bo hai khe kwbangma no tak o amchai rok ni hinkhe Jirania ma thango. Mane totally ADC baire o vote lekhamung choleo. Hinkhe bono bo chwng amendment khaiwi, jodi o chwng chini governor ni approval maya kho, obo bo chwng pass khai rohorjak. Aborok bo swnamnani bagwi nai norokni bwkha tongo hwnwi aswk jora ago kha hai da. Ago. Hinkhe chwng o kom somoi o aswk khaima mani, bui hai bosor bosor tongkhe to chwng onek rule khai thangma khamang, jate chwng next o chakri bakri jekono khainani thangkha hinkhe buini party bai ba buini mwkhang, chini mwkhang soliya bai chwng dagijagwi yokhamung. Omo hai. Hinkhe oroni bisingo teibo chini bubagrani uansukmung, chwng women's market khainai hwnwi, bono to jotoni sibaikha, Khumulwngo to chwng pura estimate rok paiha prai 1.5 koti taka estimate, technical approval paikha, tabok construction. Oboni reason kiya sai khna, tamni bwrwi rokni market khlainani ma uansukha? Bwrwi rokni market omo bubagrani uansukmung, tani hinkhe Manipur rogo chwng nukha hinkhe kwbangma chini bwrwi buma rok, bwrwi mane bwsai bai yakai thangjak rok, osohai wng paiwi. Borokno naikolnai kebo kwrwi, ADC haphang thwng, raijo haphang thwng, borokno mungsa babe borokno chubachu khai maya. Hinkhe borokno bwrwi rokni market khai rok kha hinkhe at least bwsai yakai thangjak bwrwi, ba bwsai thwijak bwrwi, omo hairok aro jagao chikon makon bebsa khai phano bwsarokno palai manai jat. Omo hai uansukma. Borokno kisa misa kuno lakai rwnani rok bo aro tongnai kha. Abo hai bo bebosta najaknai, jodi bo chwng tabok planning khaijaya kho. Acha, acha. To, belai kaham sir. Hingke omno karwi bo to tabuk sorkarni bo planning abo norok chaplaimani kok. Language ni phasing twi bo kisa khwnakha. Language bo haino chwng, education rok bahai. Belai chwngmung kaha, tani hinkhe chini Kokborok jotono sai mano, Kokborok chini mani kok. Bono chwng develop khainani bagwi bisi bisi andolon khailaikha, choba khailaikha. Kintu boni department kwrwi, sabai naikoljaknai bono development khainani bagwi. Hinkhe boni kaisa nokphang tongni nango, kaisa department tongni nango. Hinkhe chwng ADC haphang phaimani yagulo chini borom gwnang EM Chittaranjan Debbarmani netrite bono separate Kokborok department khagwi rwjakkha. Committee bo khajakkha, expert committee. Tabok publication, Kokborokni publication ni bagwi bo chwng uansuknai. Omo hai. Oh. Haikhe ta romnadi chini dophani je jwngjal rokno sana thangkhe joto jagao se kaisa kaisa khainai jwngjal habwi tongmani nugwi tongo. O jwngjal habwi tongmani bisingo kaisa wngkha drugs, abono karwi teksa superstition, swkal mwtai wnglai tonglaikho. Abono karwi bo chini walai suklai wngkha thakya, kwbangma nasra laimani, abo hairok kwbangma nugwi tongo. Hwnkhe abono karwi tir, jua, abo hairokno mwthangnani bagwi kunu bebostha rok norok nakha? Omo hai to drug rok chalaimano to chwng chini Sport and Youth Affair ni hoite kwbangma jagao campaign bo khaikha, awareness campaign. Hwnkhe jubok rokno twiwi kaisa awareness khainani bagwi phaikha, hwnkhe lukurokno chubachu bo rwkha je chini mansak, chini ADC ni je rang tongmani, fund allocation tongmani mutabek chwng borokno chubachu bo khaikha. Phainai salo chwng chini ADC haphangni hoite bo haino chwng teibo kotor khe awareness camp khainani bagwi planning khai tongo. Hwnkhe nini tir jua bono kasonani to chini ADC haphangni daityo ya, bo hwnkhe prosason, jara police prosason tongnai rok, state government, home ministry tongnai rok, borok uddog nakha hwnkhe daitini mwthak manai hwnwi asa khaio. Hai phano chwng chini YTF ni bisingtwi bahai khe bono kaso manai, boni bagwi chwng bubagra bar bar no sai tongo, chwngbo samung khai tongo, tir juar bai chini Tiprasa kwbangma lukurok dongsong kha, abo chwng joto sai mano. Hwnkhe bono chwng teibo kaham khe je siya tongnai rokno salaiwi, bujoklaiwi, kasolainani bagwi chwng sakthar tongo. Oh, sir, specially chini dophani bisingo jotoni sai bigra khangra khairok susu nukuk mankha chini o hatai kotor hai rogo, ayang longtrai rogo, khairokma singjak khe chwrai bwsarok twi no mwkhwtwng phalpaijak jao ba ako jao. Abo hai rokni bagwi le kunu ekta bebostha rok tora tong, jemon lama, twi, current, abo hai rok oro jehetu PWD rok department rok tongo ADC o. Aborok bisingtwi norok phai tamo nuk phaikha, tai tamo khlainani uansukmung nahaka? Omo belai dukhojonok, tani hinkhe chini Tiprasa rok kwbangma lama rukungo nok kwrwi, phal nok kwrwi, omo hai khe mui kwthwng kisa masa rok phalwi tonglaijao. Borokni bagwi chwng je chini ADC haphangni je rang tongma bai, nini nucleus budget, composite welfare budget, omo hai hwnwi tongo, kintu borokno chubawani moto chini samortho kwrwi. Chwng nugwino tongo, hai phano kwrwi, kintu state government o bo hai composite welfare kwbangma fund tongo, DMO kwbangma tongo. Jotono sai mano chini ADC haphangni rang kaisa block ni swksa rang bangya. Block o kaisa block Belbari block, chini sai onek bo hai rang tongo je welfare ni bagwi borokno roi manai jak. Kintu chini thani mungsa fund kwrwi. Bono no puila o sani muchungmani. Kwdwkma bosor wngwi chini ADC kendro sorkar, rajyo sorkar boni upor depend wngkha. Mane chwng bwsa chukya no palai phuru hai, palaijagwi tongma hai, chini ADC haphang chaloknai rokbo chwng tor phuru hinkhe chwng nijeni rang bai no ajai ma chanai hai hwnwi uansukliya na. Hani bagwi tak swk jora, nwng naiwi naidi, kaisa jaga phano chini revenue phaijaknai kwrwi. Chwng market stall tang rok kha, suppose CPM ni amolo kaham kaham market stall tang rok kha. Khumulwng hai jaga rogo ba onyaino jaga o thik tongo tang rok kha, kintu revenue bahai khe generate wngnai. Boni planning boroni thani kwrwi. Repairing nango, Aro jaga maintenance nango hwnjak khe chini rangno no, mane ADC ni rangno no roi ma rw phio. ADC je rajya sarkar bai rwjak bono no roi ma rw phio. Hingkhe chwng bono bo tabok wansok kha tax ni bahai khe omo provision narwknai. Nini license wngthwng, nini tamo swnai own revenue fund khainani bagwi bahai khe teisa constructive decision nawi chwng bwskang agokmano, boni bangbo chwng bar bar no planning khailai tongo. Hingkhe chini officer rokno bo haino boni bagwi rule swnamdi hwnwi guideline swnamdi, chwng bahai khe samung khainai revenue phainai ja omo hai khailai tongo. So, fisheries wngthwng, ARDD wngthwng, chini rang phaijaknai ja chwng tabok planning khai tongo. Sir, abo haini bisingo kaisa, ang je saimamani mote, chini ADC area o no kwbang kuk chini je natural je gas, wngya khe ba oil tongmani rok bo nukjago. Aboni tax rok le phaiya tong, tai park rok akorok tongbaio. Hingkhe aborokni le revenue rok phaiya de, ba bwskang planning do tong? Bo chwng share of tax mao, ONGC ni hoite chwng 50% mao, forest ni hoite chwng 25% mao. Nini teibo tamo swnai land and revenue ni tax bo chwng 20% hai chwng mao. Haphano bo bai sufficient ya. Nini road tax hwnkhe chwng maya. Abo totally state government ni nao. Nini tamo swnai Khumulwng Park, belai khe revenue kaham. Bo kaisa chini ADC o tongmani, goto der bosor jora twi revenue belai haliya, mane park bondo ni bagwi, corona ni bagwi. Hingkhe previous year rogo record naimani salo 1 lakh porjonto aroni o collection wngo, omo hai. Hingkhe chwng tak Khumulwng Park o teibo borok rok phaiwi naiphinai jat. Omo hai ja khe, nini o science ni zone tongmani, science park aro bisingo tongmani, phatar hani nini omo hai rok nahawi swnaroni nai tong. Hingkhe aro Khumulwng Park o chwng teibo mane visible nukjaknai jat je tongmani no beautification khainani bagwi bo chwng tabok planning khai tongo. To phano samung chengwi maya kho. Sir, abo Khumulwng Park simi da, naki ayang Bormora Park ba ayang Tepania abo hai rok kisa misa tongmani chini ADC area? Chini duita no park tongo, kaisa Longtrai Park, kaisa Khumulwng Park. Longtrai Park no bo haino tabok tamo swnai aro to sani thangkhe khibijak hai se. Chini ADC haphang bo a jaga naiya. Hingkhe tabok chwng ADC haphang phaimani yagulo chwng thangwi visit khaikha, ang nije no visit khaikha. Hingkhe aro belai mane tamo swnai kaham khe swnam manai jat jaga. Mane bui jotono aro thangkha hinkhe jaga kuar naithothok khai manai jat. Hinkhe aroni bagwi bo tabok especially Longtrai Park no bahai khe teibo naithokrwi ma tei nini visitor rok phainai jat. Omo hai jat khailainani bagwi chwng bono bo DPR swnai tongo NEC o kaisa project rwnai hwnwi. Acha, abono kwbangma baksa kok silchalaimani, jemon Bujong Nogor rogo jaga abo ADC ni hinwi khwnao, phiya aroni industries rokni kwbangma swnamwi tongo, abo rajya sarkar no planning khlaio, aborokni khle kunu ADC ni phasingo revenue rok kisa phano phai ba phaina rok kwlai? Basically bo chwng manani nango, chwng abono no puila o sai thangkha, jehetu land use bill chini thani kwrwi, chwng rajya sarkar ni upor depend ma khaio. Chwng tabok rajya sarkar bypass khaiwi borokno jaga roi rwkha. Aphurani o administrator tongmani jora, hingkhe achuknai bo kwrwi kha, ba boni swkang hoito nini CPM ni amol wngwi mano, borok bahai khe rwlaikha. Abo chwng to sai manliya, kintu tabok chini MDC borom gwnang Runel Debbarma ni netritwe thangwi Maharaja tongo, ang nije so thangkha. A jaga o chwng borok chwngno CSR fund rwnani rok gose kha. Jodio bo field o borok CSR fund chwngno rwnai, abo clarify wngya kho, tobe chwng kok salaikha. Local o borokno income, mane employees generate khainani borok gose kha. Kintu tak rajya sarkar kasoi tongo. Already 25 jon moto local ni jubok rok aroni o samung tangnani sujuk mankha. Hingkhe bo hai khe next o bo borok chwngno rwnani badhyo wngnai chwng salai tongo. Jehetu chini ADC under o cholimani borok chwngno rwani badhyo. Aw, eke tabok sir, kwbangma tongo yango department nwng thai saka health, agri, tribal welfare hinwi bo tongo. Aborokni power ni bisingtwi le kunu khlaina somob da? Aro bo da su rang simi bada naki khlainani onek kisu tong na bla? Khlaijaknai onek tongo, kintu fund limited. Je hare ADC ma o puila o ang sakha kaisa block ni somansa se wngya. Kintu area hinkhe belai kotor. Hinkhe public rok, jonogon rok, Tiprasa rok, Bubagra netritwe phaimani bagwi jotono manani bo belai mane kisa asao. Asao. Kintu o phan no jotono sai maya. Chini ADC ni total budget 585 moto tongo. A jaga o salary purpose o 500 koti thangwi paio. Hinkhe jonogon ni bagwi, chwng Tiprasa ni bagwi only 85 crore si chwng public ni bagwi samung khai mana. Acha, obo norok yadi ba yang ni je budget rohormani to norok oro budget bill pass khai rohoro. Aboni yagulo tangwi rang kisa wngnani kwlai. Abo norok rohormani juda, ayang rohormani juda tangwi tongo. Bo hinkhe omo hai agi je previous record nukmani. Rajya Sarkar budget khaibai state government ni budget provision thung se pai pai ha, fund allocation bwswk rwnai pai pai ha. Boni yagulo se ADC ni budget session wngo. Tar mane chwng busi thai je sakani borok je rwnai hwnmani abono cholai tongo. Hingke chwng phai bo, chwng April o se phai bo. Budget session to March masi o. Hingke already se paijago se chwng sok phai ha. Hingke chwng asa khaio next o chwng daiti no chini je nangmani chwng provision rwnai, omo hai mane nini ARDD o aswk phan nangnai, tribal pha aswk nangnai, forest o omo hai nangnai hwnwi chwng chini budget chwng mane provision khainani bagwi rohornai. Kintu borok phan allocate bwswk khai bo to alada bepar. Asa khaio chwng bwskango chini mane clearly chwng phunugwi rwma kha hinkhe chwng tei kisa budget manai hwnwi. Hinkhe omoni bagwino chwng khai maya, department ni kwbangma samung khaithai tong phano chwng chini bada dora tongo, staff ni shortage tongo, nini tamo swnai phan ni shortage tongo, omo haini bagwi chwng khai maya. O khebo to health o rang prai 30 koti hwnwi state government ni je CM saklai rwmani. Hinkhe bwskango bo haino central ni je rang montri Nirmala Sitharaman sai kwlangkha 1300 koti. Koti koti ni kok le sao, kintu aborok tam bomo hai hwnwi nwng uansuk. Hinkhe amo karwi bo norok bwskango je kwtal Delhi o thanglaikha, Delhi kwtal o thanglaimani tam tamo wng bukha abono kisa saida mano. Nini chini oro phaiwi oxygen concentrator ni omo foundation stone khainani jorao borom gwnang Chief Minister Biplab Kumar Deb chwngno verbally assure khaikha. Writtenly ya, verbally. Hingke chwng sankha borokno 28 koti taka. Hingke bo verbally sakha 28 koti ya, 30 koti rwnai hai hwnwi. Na, norok 28 koti sanma to ekta nirdisto jaga chongwi no samani. Nini X-ray machine omo hai nangnai, nini CT scan machine omo hai nangnai, doctor aswk nangnai, omo hai khe kwbangma manwi equipment rokno naiwi building construction soho chwng 28 koti sankha. Hingke bo tamno bari, tamno kwbang khaidi hwnwi bari rwba? Abono 30, mane 28 koti je nirok samani sai teibo 2 koti rwnai hai hwnwi sai kwlango. Hingke chwng nini National Health Mission ni hoite chwng hisabo mawani nango abo. Mawani dorkar. Kintu verbally sai roha, takswk jora chini oro confirmation letter phaiyakho, nini fund approval ni letter phaiyakho. Haphano chwng sai tongo, asao, borok hoito tabok roya phano ronai hwnwi asa khlaio. Omo hai kheno chwng emergency fund bo sankha, borom gwnang Chief Minister ni thani o composite welfare nini emergency welfare ni bagwi chwngno kisa fund rwnani bagwi bo sankha, kintu takswk jora maya kho. Hingke Nirmala Sitaram ji bo Tripura o phai phro 1300 crore indigenous people ni bagwi rang rokha, ronai hwnwi gosei thangkha. Hingke khwnamani 498 crore sanction khai ha pho hwnwi news o nugo, letter nukya kho. Mane koyekta news o nukha, bo kubui de dala de ang bo sai maya. Hingke bono base khaiwi chwng kwtal Delhi o thang phro Finance Minister, Minister of State ni Pankaj Chaudhary hwnwi boni thani o kaisa memorandum bwlai rokha. Aphuru ni o sakha, jehetu indigenous people ni bagwi si o rang, Tripura state ni bagwi ya. Aro specify khe Nirmala Sitaram ji sai kwlangkha je indigenous people ni bagwi. Hingke indigenous people to chwng Tiprasa. Hingke 1300 koti bo totally chwngno sirowani bata. Hai phano chwng jehetu state mane ADC baire o bo Tiprasa tongma ba, thik ase state government boni alada nathong hwnwi chwngno bagwi rwdi hwnwi chwng memorandum rwkha. Hwnkhe boni yagulo Arjun Munda bai malaikha, Tribal Welfare Minister. Bono bo chwng sakha, memorandum bo rwkha. Hwnkhe bo details fund allocation bwswkma, state ni bwswkma, abo details swi rohordi hinwi hwnwi chwng 2 din ni pore ni letter rohorphikha. Hwnkhe takswk jora letter phaiya kho omo hai. Hwnkhe made mano maya, bo to sai manliya. Chwng chini sathai chwng khai ha. Omo hai. Hwnkhe abono karwibo teibo je development khainani bagwi chini je culture, tradition, hukumu mukumu rokno ta chwnarnani bagwi ni le kunu samung yapri romjakya tong? Culture ni development ni bagwi puila o chwng uansuk laikha, bahai khe chini cultural teisa development khai manai hwnwi. Hwnkhe a bisingo chwng North East Council ni thani bo kaisa memorandum khai laikha, chini museum no teibo develop khainani bagwi already 5 crore ni estimate DPR swnamwi rohorkha. Chini oro museum o chini agi ni siri siti ni je mane sinimung, hukumu mukumu, tangmung twimung bahai rok bebak no a jaga reserve, preserve khai tongmani oro teisa develop khainai. Oro teisa develop khainai. Hwnkhe chwng INTACH bai bo bwskango mo sign khainani thang tongo. Borok chwngno DPR khai rwnai. Chini agini totho rok tongmani. Chwng siya je ta tabuk Tripura o mo bo maya. Kuno library o maya. Aborok collection khai borok chini museum o twi phinai. Chini London wngthung, America wngthung. Maharaj Kumari Pragya ni. Maharaj Pragya, chini Rajkumari. Boni netritwe no chwng samung khainai. Omo hai khe chwng bo bai bo kok salaiwi omo hai. Hwnkhe chini tribal folk music college no bo chwng develop khainani bagwi agogwi tongo. Bono chini Maharaja sai tongo, SD Barman hai hwnkhe ba RD Barman ni mungwi music college swnamnai. Hwnkhe oro bo chwng teibo jodi si phatar hani investor rok tongkha hwnkhe kisa, investor ya mane CSR fund rok tongkha hwnkhe chubanai ja omo hai borok nai tongo. Jodio takswk jora kuno party maya kho. Sir, Sachin Debbarman to abo to Agartala o Lisu Bagan o bo tongwi tongo. Sachin Debbarman Sangit Mahavidyalaya. Hwnkhe tabuk phaidi khe paithago obo no sachidi sir, bright mane future no hori tongo ADC ni hamari ni bagwi. Abono mane nwng tabuk jotoi bwswk jora bwkhao asawi tongo je chini Tiprasano development khainani bagwi ADC o tongwi bomo hai wngkha khe chwng tei bright ekta nuhurmung nahar horwi man, tai bomo hai wngkha khe ba teibo cha khamu hwnwi nini uansukmani tong? Chanai. Chini ADC ni je takni provision tongmani bai chwng chini Tiprasano hamrwi maya, hamnani samung khaiwi maya. Tani khe je provision bai chwng yakung yak khajak. A bisingo chwng je compensation rwmani rok chini Tiprasani bagwi choba khainai borokno chwng borom rwui tongo. Tak thangnaibo chwng Pindulal Chakma, Biswajit Debbarma haino to chwng compensation rwkha. Tabok Madhobari incident no bo khaikha. Chwng Greater Tipraland ni movement tei jeta chini bagwi raida chaya, bono chwng movement khainai rokno chwng borom rwmani. Hwnkhe chwng omo bai, omo chini solution ni lama ya. ADC chini bagwi tongni nangnai, kintu fund jebabe tongo, omo bai chwng paithago chwng hamwi thangnai hwnwi asa maya. Tani hwnkhe thung tangthani o si chini bada bigno phaio. Village committee chwng joto sai mano maya. Chwng chwraini simi bura joto sai mano. ADC haphang je chaloknai bono village committee. Age 93 ni simi 2005 jora. Omo hai kheno cholai phaio nominate jeta chwng tabok rwmani. Kintu tabok chwng mane jaya. Hwnkhe state government bai omo hai khe dwdwng pwpwng hwnkhe bo bo chwngno development khairwnani roya chwng bo tang maya. Tei singbo nwng sakha twi ni bagwi chini hachugo tongnai rok belai problem, lama ni bagwi belai problem. Kintu DWS chini oro kwrwi. Hwnkhe chwng twi ni bagwi samung khai maya sujak kok. PWD le tongo? PWD tongo kintu fund chwng beton ma rwo prai 17 koti taka moto bosoro salary. Chwng ma development ni bagwi 4.5 koti. Hwnkhe chwng oro nai nai khe tama ba, mane tei sima ang samani 585 koti o 85 koti si development fund. Suja hisab bai chwng sakhe 500 koti, 85 koti samung tang rwnani bagwi 500 koti hajira thango. Omo hai se. Hwnkhe chwng hajira o se kwbang thango. Hwnkhe boni fruit le bwswk manai ba chwng. Hwnkhe oro nainai hwnkhe chwng omoni je provision, takni je system bai chwng bwskango agok thangmani moto mungsa lama kwrwi. Twma hwnkhe chwng tabok hani bang setup ma khainai, omo kaisa unity ni bising bwskang agok manai platform o kaha aswk se. Chwng ADC o phaimani. Nwng oro je o kok samani bisingtwi obono ingit khlaio je ADC no development khlainani bagwi na kendro na rajya sarkarni bongni ichha kwrwi, plus borok je khai tongmani abo chuknai jat khai rwmani ya. Chwngno hai mane roha hwnwi tongro duro si. Niro omo bai no kasa thwng hai hwnwi romani ya. Tabokni je provision. Nwng phan sawi phan maya, samung tangni bangwi samung tang rwya. Chwng simi tangni hwnpha tang, suppose roni chwng development ni bangwi chwng phano khaisinai, jaga se maya wng philangkha. Suppose o jaga o chwng tourism no develop khainai investor nawi phano. Buini yang no nahoi phano investor nawi chwng oro khaisinai jate chwng chini Tiprasa rang aji manai ja. Kintu chwngno jagani o kwcharwi rw philangkha. Hingke chwng biyang lama sing khainai. Na private sector sing khaimanai, na government sector sing khaimanai. Omo hai position no tong tongo. Sir, jora kaisa to state government bai yang je government thanai je previous sorkar, borok to state bo, oro bo sorkar ek no. Hingke aboni ulo bo wngya. Tabuk norok alada alada wngmani ulo bo wngya. Bahai khe wngnani sombok. Hingke tabuk romnadi je rang phai tongmani abo to barinai nangnai hini development khainai hini sai tong phano tabuk state government to koti koti ni kok sao, oiko montri okra. Eko o rang phaikhe to ADC twi ma rwnai. Ba rajya sorkar twi phano rwdi. Rwdi to lukurok to mannai. Kintu ADC no phan kwrak khaiya khe to ADC ni je soi soi development, je Tiprasa dophani development wngwi manya. Hingkha khe borok je koti koti kok rwi tongmani, kaje rajya sorkar je kok sai tongmani, abo Tiprasani hamkraio chukya. Chukya. Okay, abono hwnkhe nong je paithak hwnkha khe aboino Greater Tipraland. Greater Tipraland chini ultimatum solution. Greater Tipraland chwng maya sak, chwng choba khaima thangnai. Chini bubagra sai tongo last fight, bo do or die, choba khainai, choba khaithani jotono loge roni nangnai. Tini chwng takhuk bai takhuk kok banglai tongo. Tini dolsa borok tongo je tabok chwng Greater Tipraland ni movement khaimano dalar hwnwi sanai tongo. Borokno bo ang koinani muchungo. Chwng bai chwng walaiwi bulaiwi toklaiwi mungsa benefit wngya, tei khoroksa se benefit wngnai. Hingkhe a jagao siring siring hoito tongdi hai khe bubagrani loge phaidi. Bo simi si lama. At least nai tongradi bubagrano takni jorao. Boni pore nwng Greater Tipraland ma hai khe CPM de khainai, BJP de khainai, Congress de khainai, je muchungmani khailai mano. Kintu tabok chwng maina laigrano. Abo si paithak chini choba. Nini message bo abono? Abono chini message, bubagrani message. Khe aswk kok salai sir. Khabang daktei bukhuk chong, tini je TTAADC ni barja twi tongnai borom gwnang CEM Sir Purna Chandra Jamatia bai kok salaimani ulo obono kok ongkhorwi phaikha. TTAADC hapang phaina phuru se bwswk ma seklaikha, ma salaikha, kubui kokno sana thangtini, kintu government no development khainani bagwi, dopha development khainani bagwi obono rules. Kintu o rules ni bisingtwi bo kaisa tongo demand, je demand Greater Tipraland simino solution hwnwi sawi khnarkha chini Sir Purna Chandra Jamatia. Kha khlaio, khanai tongnai lukurok norni swngmungno ang swngjak kana, ba swngjak ya bogwi tongmano, hai khe ba bwskango taisa borokni bwkhani swngmung ba chwng jora bai baksa, jorani kok pandao to jora bai baksa je nangmani swngmungno swngma ba, tini oswng kok salaigra chini sir, tini bagwi aswk nono belai khe hambai o jora rwma bagwi sir. Hambai, jotono.